Hi, Chárte bhríonan seo ag léamh na Nuachta. As Éirinn inniuh tá cúpla tuairisc as Éirinn le déanamhacham go fóill sa bhillim Varadkar. Well, caid dearlaí tá sé an ceathrú láid déag ní bhean fór tá 2017. Caid dearlaí Varadkar gur bé Cáinchiorrú fócas an rialtas nua. Sé der an túsal Varadkar gur bíad leideatha cánach amháin atá ag teastáil mhaith. Má Éirinn leis bail ó dhear. Is bacinn an meánach me idir sé cánachaí móra. Muise. Amador. Well, tá sé 5 so go 5 gair roi mé as is tócha. Tharla dóiteán I rathmhaoinis I dteach agus fuair fearr bás an sin. De bhór an dóiteáin. Tá cuairt cearta na Heorpa tar éis rialú in FAI Ryanair agus dá réir tá Scaireanna I Ryanair tithe 4.4 fan géad. Deir a cuairt nach féidir leis an airlíne ainis fostaíochta a bhrú chuairteannaí Éireannacha. Tharla timpiste bóthair le Scaile nó na ngáil chuirú achtar báistí san ospidéal agus an bheirt tiománaí ach ní léir gur gortaí uainn go róghana. Well, éire atá anar nó agus mar sin tá táthar sin bhfuil túide mí láidre ach go bile caite le chis agus chríostaíochta agus móráltacht. Agus is cosúil gur thug fearr maileat lí a chás cuairte ina í fostaí is tócha nó cad éon téarma. Tá téarma ag teastáil uaim am an iscéalnis. Anchasach sé. Tá steagam gur téarmasach siorga ach úsáidtí mé bhí. Thug an fearr seo an cás cuairte éanaí an ostóra anchasaí seo is cosúil mar nach bhuair sé postweb tar éis gur scríobh sé curriculum vitae gur neamhord intrach tá sa homogeneasachas
agus é clianta idró an elk ní dóilem go gaiideach sin áthas éine ach dúirt an fearr gur bé seo an fáil nach bhfuair sé an post agus gur dearnú leithcheall ina lé. Deir an GRA, well, ní deir siad. Impian an GRA Gardaí an réiteach páid nua peibli Iva tá an bhealúid ó na múinteoirí agus ó na stáitseirfísí le teacht amach in jobh. Well, Socrú Cliffy san FAI ní chaireach sé iontas bithorm. Tá thar ag ceistú fuair an Bray Wanderers is tócha faoi chalúint náid ina chuig tréis clifa cardúil nó clifa dúchláin ina Fort Láirge. Tá gra cúbláil agus camastíl siúl agus gur a tora cam é. Well, bhailú hí a gharach ó sé tá cúntas Twitter aige agus scríb sé leabhar dar bannam Motherfoclóir. The Irish they didn't teach you in school. Agus ar nó gach cúpla bliain tá an leabhar mar seo amach. Tá cuid tím nach daíonn sé leis agus tá cuid éile rá nach deasar a dé an feidbliachtáil. Well, má aon tú do lón seachadta aber an sógadí é, nach sógadí é, an é bárgach olmhaithe é, an é síl a bhadra bháin, síl na bhuil, nó an leisce glan é. Níl is agam. Níl is agam cheart cuid de nuachtán bheith curtha leataobh de bhí agus deoch ach sin scéile le. Fanny muid leis mí. Cairóil. Is éidir cairóil ishe ní bháin ar an dómach ach sa dálach freisin. Well, ceach go leor. An bhfuil éon rud eile le ráthagam, ní tá cúpla idios an seo le livanaí, spiasraí agus stílní cócaireachta. Ní léon rud eile le ráthagam. Staidirh CLG, well, os rud é go bhfuil Hawkeye agus le héad agan inis, is féidir lín analís córasach íana imirt snuchla fi gailecha freisin. Agus tá síimig an dain ceall amach Stephen Cluxton. Sesin cúlbáir a bhfuil áclia. Tá sé go maith ag taimháil na gicianaí
Cuníonn sé gúil mar féin agus díríonn sé na cicianna go háan chóramach. Tá sé I rang leis féin dar leis an ggóréagraí peile Well, tá áit tuairimíochta ag tuairt le fios gur cheart dúchláin George Hook a thuairt agus nár cheart é hiúnú. Tá sé in Aerach go fóill faoin méid a dúirt George Hook faoi bhain éicniú. Deir an scríbhneoir seo go má focail grániúla iad ach ní cheart cinseoireacht a chur air. Well, chomhlómar go raibh sé in Aerach in ngáile faoi honraí customary a cáiliú is scarmhilleog ámacén san teachtain seo caite. Bhí sonraí 550 customéir ar scarmhilleog seo agus cháil an taibrí Well, ní raibh agam go raibh an scarmhilleog dá chódathe ach is cosúil go raibh mar scríobh mé an focail sin síos. Níl mór an eile le rátha agam tá muid thar an 16 rud a chiallaíonn go bhfuil muid thar déanúmiad ag taifeadú so fóci mé mar sin é agus leanúm muid ráid leis an action seo I leog ón cheathrú lá 10 mí bhean fór níos déanaí idir dálín tógaí go bogaí. Slán, nish.